Reit, dwi'n meddwl arfer yn ei fideos fel mai, ond ti'n meddwl bod fi angen just derbyn rhywbeth. Mae pubs yn shit. Os da chi'n gofyn tha fi, ddylswn nhw just aros ar gau. Dwi'n mynd talu am beint shit sy'n blasu tha bod o direct o urinal. So i ddechrau, ta'n mynd fyny at y bar. Oi, staff, da chi'n ddiog yma? Dewch chi'n neud ta fi, A wedyn maen nhw'n gofyn i weld driver's licence chdi. O'n i'n meddwl bod nhw'n stopio bobl rhag yfad y gyrru. A beth sy'n fynd efo'r snacks? Cnau, pork scratchings a pickled eggs. Os ni'n gael fwy o picnic, os ni'n forage mewn bin, mae fatha mynd i yfad yn lounge uncle creepy chdi, lle ti'n gorau talu i rando'r music. A ti'n gwybod pwy sy'n bia pubs? Landlords. Sy'n neb gwaith yn byd ma na landlords. Trwsio radiator fi a stopio codi rent fi a wedyn nawn ni siarad met. A beth sy'n efo bouncers, ti allan? Os ti eisiau bownsio, pryna space up permit. A beth di efo'r enwa ma? Antelope, the bull, red lion. Be da chi zoo? Anyway, sy'n eisiau peint?